Este bajo me gusta porque resalta mucho por la naturaleza de su ecualización. A ver, ponlo. Está muy nasal. Nasalito. Sí. Sí, también tocado aquí atrás. A ver, aquí lo traigo. ¿Cómo está? ¿Qué pedo? Menos graves. Aquí estoy con las pastillas con las dos pastillas, pero se me hace que si lo doy un poquito más para atrás. Es que también cómo no vas a saturar esas pastillotas, güey. Sí, cabrón. Ahí suenas similar. Me falta un poquito de ecualización con los graves. Por ahí va. Falta un poquito de boomy.